Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa sa'atassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanakala inmalana illa ma'allamtana Innaka antal alimun hakim Rabbishrahli sadri wa yisirli amri Wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbiyasir wa la tuasir Wa tammin bilkhair amma ba'ad Para pendengar dan para penonton yang dihormati sekalian Bertemu lagi kita dalam perbincangan dalam kitab Nawa Bagi Hati ini dalam membicarakan tentang fasal yang ke-6 dan yang ke-7 pada hari ini. Dan pada kali ini insya-Allah kita akan menyatakan tentang mengenai bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyuruh kita menjaga dua lagi anggota badan yang perlu kita jaga. Kita gabungkan saja dalam tajuk perbincangan kita ini tentang menjaga anggota kedua tangan telapak tangan kita dan menjaga yang disebut dengan menjaga kedua telapak kaki kita ini sendiri. Para penonton yang dihormati sekalian, ini anggota badan yang dah yang luaran yang kita diajar supaya kita membicarakan dan kita diajar supaya kita menyebut anggota badan luaran ini perlu kita jaga. Untuk kita jaga sampai selamatnya sampai ke dalam nanti. Dalam perbincangan insya-Allah pada perbincangan akan datang nanti, kita akan membicarakan tentang bagaimana pula untuk menjaga dalaman hati kita tetapi pada luaran ini kita akan berakhir dalam perbincangan kita tuan kitab kita ni menyebut tentang bagaimana kita diajar supaya menjaga kedua telapak tangan dan menjaga kedua telapak kaki kita kita kena tahu bahawa sesungguhnya Allah menjadikan telapak tangan kita dan kaki kita untuk manfaat kegunaan kita di dunia dan juga di akhirat Allah Subhanahu wa taala nanti. Manakala untuk mengerjakan yang disebut dengan manfaat akhirat, kita mengerjakan segala anggota badan kita untuk perkara-perkara kebajikan. Seperti kita berjalan ke masjid misalnya contohnya, kita berjalan ke rumah Allah, mencari ilmu dalam hidup kita Kemudian kita belajar mencari ilmu di kalangan kita Kemudian memberi manfaat dalam perang sabir Dan juga berjalan menuju ke menuju haji dan baitullah haram Dalam ibadah kita pada Allah subhanahu wa ta'ala Kedua terdapat kaki kita Orang yang tahu nilai dia akan gunakan untuk keakara Allah dia tidak berjalan sembarangan Untuk pergi ke tempat-tempat yang dilarang oleh Allah Kemudian dia berjalan lagi untuk Yang, yang disebut dengan menyambung silaturahim Di kalangan anggota keluarga mereka Yang hampir-hampir terputus di kalangan kita pada hari ini Orang yang menjaga yang disebut lagi Bagaimana dia melakukan ibadah Yang disebut dengan kaki tadi Dia mencari tempat-tempat yang baik Manakala tangan kedua tangan pula Dia gunakan tangan dia untuk mencegah perkara-perkara mungkar Dan juga dia akan menulis ilmu-ilmu yang baik daripada tangan dia. Pada masa yang sama, dia akan mencari orang yang soleh untuk berjabat tangan dengan orang yang saleh mengambil yang namakan dengan keberkatan dan kerahmatan Allah tatkala mana kita berjumpa dengan orang-orang yang mentaati perintah Allah Subhanahu wa ta'ala menjaga kaki kita berjalan pada tempat yang baik menjaga kedua telapak tangan kita menulis anggota badan kita menulis perkara-perkara yang baik kemudian kita menjaga tangan-tangan kita daripada tersentuh daripada lelaki dan perempuan yang halal untuk kita kahwin dengannya yang ni kita Jaga tubuh badan kita. Jangan sampai peringkat kita buat perkara-perkara yang sedemikian rupa. Semua ni anggota badan yang kita diajar supaya jaga. Anggota badan tangan dan juga kaki. Dan ada pun segala manfaat dunia, maka kita akan dapati, kalau kita sebut tadi, itu yang namakan manfaat akhirat. Ada pun untuk manfaat dunia, kedua telapak kaki kita diajar supaya kita ni apa dia? untuk kita menjaga tangan dan kaki kita Tujuan Allah jadikan pada kita untuk menamatkan jiwa kita Menamatkan nyawa kita Berjalan kemudian kita jauhkan daripada orang yang nak buat kianat pada diri kita Berjalan untuk menamatkan diri kita Ini tanda kita menjaga yang namakan dengan nikmat untuk kepentingan dunia ini sendiri Tetapi untuk mensyukuri nikmat kaki dan tangan ini kita akan guna pakai segala benda untuk mentaati perintah Allah. Manakala kita akan jauh daripada kita daripada perkara-perkara maksiat yang dilarang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara demikian kita akan sesamat daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaki digunakan pada tempat yang baik. Manakala tangan digunakan pada tempat yang baik. Tangan kita tidak menggunakan pada tempat yang dilarang oleh Allah. Manakala kaki kita tak pergi tempat-tempat yang dilarang oleh Allah. Berapa ramai orang yang pada hari ini Dia telah menggunakan kaki dia Untuk pergi tempat maksiat Manakala tempat yang disuruh oleh Allah Dia tak, tak, tak nak pergi Kita boleh tengok bagaimana masjid-masjid yang kosong Bagaimana rumah-rumah Allah yang tak ramai orang Sunyi sepi Tetapi cuba pergi bayangkan tempat kelab malam yang dipenuhi oleh manusia Kemudian kita boleh tengok bagaimana tempat joget Bagaimana tempat konsert dan sebagainya Dipenuhi dengan manusia Artinya manusia tidak mensyukuri nikmat Tangan dan juga kaki Yang Allah kurniakan pada kita Jangan sekali-kali kita khianat Dengan kedua yang Allah bagi pada kita dan jangan sekali-kali kita pegang melainkan akan yang haram dan jangan kamu tulis dengan keduanya akan yang dilarang yang memberi mudarat pada orang Islam seperti belajar yang namakan dengan ilmu sihir belajar yang namakan dengan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan manusia maka kita diajar supaya jaga pada diri kita jangan sekali-kali pada diri kita ni menggunakan kedua telapak kaki kita dan kedua telapak tangan kita untuk melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah seperti kita mencari tutup bomoh kita melakukan ilmu sihir dengan tangan kita dengan yang namakan dengan kaki kita berjalan mencari bomoh di kalangan kita berapa ramai orang yang melakukan kerja demikian kemudian pada masa yang sama menggunakan tangan untuk menyihir orang semua perkara yang dilarang dalam agama ini sendiri dan jangan kita berjalan dengan kaki yang Allah kurniakan pada kita tempat yang zalim yang tempat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Pendek kata segala gerak-geri dalam tubuh badan kita ini sama ada diam kita ataupun segala benda yang kita buat semuanya dipandang dan diperhatikan oleh malaikat raqib dan atid yang mencatat segala amalan-amalan yang kita kerjakan dalam hidup kita. Kita diajar supaya palingkan oleh kita di, akan dia kepada taat supaya kita ni akan dapat mengetahui nikmat syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya nikmat ini akan berkekalan pada kita. Kala mana kita menggunakan kaki kita berjalan pada tempat yang betul yang disyariatkan oleh Allah. Maka segala nikmat-nikmat ini akan datang Dan akan dapat manfaat pada kita pula Setelah mana kita menggunakan nikmat kaki Untuk pada benda yang baik Yang disuruh oleh Allah Nikmat tangan yang kita gunakan untuk mentaati perintah Allah Allah akan tambah lagi Rezeki-rezeki yang lain Dengan tanda kita mensyukuri Nikmat yang Allah kurniakan pada kita Mensyukuri nikmat ini bukan sekadar pada mulut para penonton dan para pendengar yang dihormati sekalian. Bahkan mensyukuri nikmat ini hatta dengan kaki kita. Kita menggunakan kaki, menggunakan tangan untuk mentaati perintah Allah. Artinya kita mensyukuri nikmat yang Allah kurniakan pada kita kita mentaati perintah Allah pada segenap saat dan pada segenap, pada setiap masa pada diri kita ini semuanya tanda kita mencukuri nikmat Allah tetapi sayangnya kalau sekiranya kita menggunakan kaki kita tangan kita pada benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala akhirnya kita akan dihumban ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala maka sebab itulah bagi ditinggalkan nikmat itu dan sebab seksa yang bersangatan pada hari yang bersaksi segala kejadian untuk badan kita di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan tutup mulut. Allah tutup mulut kita wa tukallimuna Tangan ini akan bercakap di hadapan Allah. Wa tashhadu arjuluhum. Kaki akan menjadi saksi di hadapan Allah. Bima kanu yaksibun dengan apa yang kita kerjakan sepanjang daripada kita hidup di atas dunia Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan di pada mahsyar nanti apabila kita ditutup mulut tiba-tiba tangan kita akan berbicara tangan ini akan sebut tangan inilah yang bersalam dengan orang perempuan yang aku yang halal kahwin dengannya kemudian tangan ini akan sebut tangan inilah ya Allah yang telah menempuk tampar tepuk tampar orang itu dan bergurau sendir dengan orang ni dalam keadaan yang tahu dia tahu perkara tersebut perkara yang dilagang oleh Allah Subhanahu wa taala tangan ini menyebut sesungguhnya tangan inilah yang memangkah Hati itu Yang memangkah orang itu Yang memegang orang ini dan sebagainya Semuanya akan menjadi saksi di hadapan Allah Tangan ini akan berbicara Sesungguhnya Ya Allah Tangan inilah yang apa dia Yang di, yang sebut Sain borang itu Kemudian tangan inilah Yang mengambil rasuah ini Kaki akan bercakap Kaki inilah Ya Allah Yang berjalan ke tempat itu dan ke tempat ini Dalam melaksanakan kerja-kerja Yang dilagang oleh kamu itu Ya Allah Semuanya akan berbicara Kita baca dalam Al-Quranul Al Karim akhirnya mereka akan sebut tubuh badan akan sebut waqalu li juludihim lima syahidtum alaina lalu kulit-kulit ini akan menyebut tubuh badan akan menyebut pada kulit lima syahidtum alaina kenapa kamu menjadi saksi pada kami tiba kulit menjawab qalu antaqanallahu allazi antaqa kullasyai' Kami pun tak tahu Sesungguhnya yang memberi kekuatan pada kami untuk cakap pada hari ini Tidak lain dan tidak bukan ialah Allah subhanahu wa ta'ala So itulah ketahuilah oleh kita Bahawa memelihara segala anggota yang tujuh ini Dari segala kejahatan dan memakai segala kebajikan pada kita tidak sempurna Keduanya melainkan dengan membersihkan akan racun Daripada segala perangai yang dicela Seperti riak, takbur dan juga dengki, kiki dan segala-galanya. Mudah-mudahan dengan kita jaga anggota badan kita ini, akhirnya anggota luaran kita ini akhirnya dalaman kita pun selamat dalaman kita pun dalam keadaan salih pada kita yang disebut dengan hati kita menjadi raja segala anggota badan pada tubuh badan kita dan di waktu inilah kita akan terjaga dalam keadaan yang terbaik pada diri kita. Mudah-mudahan apa yang saya dan kita telah bincangkan tujuh anggota badan yang kita diajar supaya kita jaga sebelum daripada ini. Bermula daripada mata, telinga, kemudian kemudian kita membicarakan lagi penglihatan, kemudian kita sebut lagi tentang bagaimana menjaga kemaluan Menjaga mata, kemudian menjaga anggota badan ini sampai ke puncak pada hari ini. Kita membicarakan tentang soal ini, insya Allah, apabila kita boleh jaga betul-betul anggota badan kita, kedua tapak tangan kita, kemudian kaki kita, akhirnya terjelma lah peribadi yang baik dan amalan yang salih yang akan lahir daripada diri kita apabila kita benar-benar memahami bagaimana anggota badan kita ini perlu untuk kita jaga supaya selamat kita supaya kita tidak menjadi bahan bakar di dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala dan kita dimasukkan di kalangan mereka yang benar-benar mentaati perintah Allah dalam kita menjaga perintah Allah Subhanahu wa taala ini. So itulah para penonton dan para pendengar yang dihormati sekalian. Apabila kita berbicara tentang anggota badan ini, mudah-mudahan kita jaga sebenar-benarnya pada diri kita dan kita jaga sebetul-betulnya pada tubuh badan kita. Insya-Allah di waktu inilah kita akan termasuk di kalangan mereka yang benar-benar mentaati perintah Allah dan akhirnya kita akan tersamat daripada dihumban ke dalam api neraka Allah dan dimasukkan di kalangan hamba Allah yang saleh. Mudah-mudahan Allah menjaga diri kita dan Allah menjadikan petunjuk Allah sepanjang dalam kehidupan kita dan kita diberi hidayah oleh Allah untuk menjaga anggota badan ini. Berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah agar kita ni diselamatkan dalam hidup kita daripada terlibat dan terjebak dalam anggota-anggota badan yang melakukan maksiat pada Allah jangan sampai kita peringkat jadi demikian dan akhirnya kita sentiasa dibimbing oleh Allah dan dimasukkan ke jalan yang lurus dalam mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala ini sendiri aku qul haza wa astaufirullah li wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh